Hello Karbi and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi ka dokawe Karbi arat do ana phanta nilihin pening ka sam kardam na pajeriglo kardom. Nong nan chitangklong man peng do Karbi Lun Kan arjan along ka cheparjan no theknai abang phiatum agi hai Joyram Bey lapen ke aki hai pi Malin Ingtipi alang litung puthot no Karbi Lun Kan arjan akimi along ka cheparjan ponikjik do Labangso Lun Kan arjan men lake sining Amanai. Labangso lunjir kilun alun se to momen lake nong nam chitangklong man pengki do Karbi lunjir kilun theknai ase karjumena alun se atum lun se pi Mirmily rong pi lapen ke lun se po khonsing rong pi Labangso lunjir music director abang lake nong nam chitangklong music director abang phu ake hai sem teron ala lake evergreen studio pen Labangso Lun Kan arjan along script concept direction lapen ke producer abang phu lake ake hai longsing teron Labangso Lun Kan arjan non si mohor ke nepon pangcheng poniklang Labangso Lun Kan arjan langik me pikji lapen ke alun jer setame arjuik me pi ili tung ka do ko vestame prabjin pen Labangso Lun Kan arjan LST ENTERPRISE YouTube channel along setame lang poniklong da prank po video lang mesen polote video phan like se pira video pada share ponikra lapusun tak ta video kilang poniklong ver ja phan nili to channel phan kang hon pen subscribe ponik popusin ning thelo tang te pinia video ke ponik bela cardom